Kailangan niya pa yun. Ay ku, O Dios ku, e kang tanggapan. Ay ku, O Dios ku, e kang katunan. Ing pusung sisisi, magpakumbaba, e kang tanggapan, e kang patawaran. E mu tanggapan, ain ding kalulu, ain ding maina, e kang tanggapan, e kang pagkatunan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Anak ning Dios, mipaligayan ya, at ing Dios, mipaligayan ya kapamilatan na. Ing keyang kamatayan at pamanyubling mebie, paligayan na tayu naman sana, at ing mapamakalulu nang lugud, mantabe sanang parati kekayu. At keka mu rin. Kaluguran kung kapatad, kaniting kagatpanapunan, mitipun tamu ban pagmasusyan ing ritu ning pamandakit ning Kordero, Jesucristo, a midaun anting sakripisyu ban mikabus ya ing yatu. Kaniting pinandit, midaun tamung mitmung kapasalamatan king Ibpa, uling peralan ne ing Anak na ban miligtas tamu. Para karing sablang pinandit a pigkainan na katamu ning Ginu at ligantaya, mitmung kababan tamung aduan ing kapatawaran ning Dios. Ginu, ikang minutus kekaming mamatawad king metung at metung bayu kami lumapit king kekang altar. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Itanan pu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Kristo, king krus, ikang menyawad pakalulu para karing makasalanan. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Itamu ngan pu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, ikang menabilin king kekang kapulungan, king kasuyuan ning pamanuki at pamakisut keka. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, inyang kasulu no king tauling apunan ding keyang alagad, kinatag ne iti para king, para kapilan man, ing metung a makakabus a kapigaganakan inggil king keyang kamatayan. Dinaun ne keka ing sarili na ban anting korderong malinis at matampang atin ning ganap a kapurian keka. Pabanalan mu ring kekang talasuyu king pangasese ra kaniti muring banal a misteryu. Ban ding sablang tau king mabilug a yatu, miaslagan la king metung a kasalpantayanan at bukluran no ning metung mung lugud. Iti pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Bayung kautusan, kekayu ku lalakwan, mikakalugud kayu, kalupa ning lugud ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, mialingasngas ya pilubluban i Jesus at nganang migtapat, ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu. Mipaggalawe la ring alagad, e ra balu nung ninu ing amanuan na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na. Sininyalan ne i Simon Pedro at ngana, ikutang mu na mu keya nung ninu ing amanuan na. Inyang dinapit ya kang Jesus at kitang na, Ginu, ninu ing amanuan mu? Pekibat nang Jesus, isoso king tinape a didinan ku kaniti, yapin ita. At inyang asoso na ning tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariot. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linub ya keya i Satanas. Nganang Jesus, daptan mu ing agad ing sukat mung daptan. Dapot alang makibalu metung man karela karing kasulu na nung bakit sinabi na iti. Uling i Judas ing tinalaga karing salapi, talaingat na. Ating minisit king pasaluan neng Jesus king kailangan da para king fiesta, o parinan na lang limus ding pakakalulu. Inyang apangan na nang Judas ing tinape, agad neng meko, bengi na kanita. Nganang Jesus, kalako nang Judas, ngeni mipaligayan ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na mipaligayan ne ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ne ing Dios, ing Dios naman paligayan ne agad ing Anak ning Tau. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku dapot sasabian ku kekayu ngeni, iting sinabi ku karing Judio, e kayu makapunta king puntalan ku. Nganang kinutang Simon Pedro, Ginu, nu ka munta? Mekibat i Jesus, e ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku. Oneng kaybat, makatuki ka. Nganang pasibayung kinutang Pedro, Ginu, obat e ku makatuki keka ngeni? Idame ku ing bie ku para keka. Mekibat i Jesus, idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, aligad mu na kung makatatlu bayu ya tulaw ing tatsu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Ngeni pung dadakitan taya ing Kordero, yapin pu ini ing Ginung Jesus, a pigkalub ning sarili na anting pekamalinis a yain ning Dios, ing Korderong alang busing, alang bakas kasalanan, ing kalinis-linisan. Nya nung lawen ne pu itang binasang ebanghelyu, taliwas ya kasi ketang ebanghelyu kabud gawan na na ding magtaksil ing keyang misyun, linub-linub. Aliwa ya pu. Satanas. Kawangis-wangis ya siguru. Linub ya, Satanas, keya. Ban kanita, tantanan ing sukat nang damtan, ya pin ing maragul a pamagtaksil at mibangun ya ing keyang kayarian kapamilatan na pu ning pamagwagi nang Kristo king misyun na. Pero ya naman, ngeni, babie ne ing sarili na kekatamu. Ban itamu yang lungub kekatamu, ing Korderong malinis, ing Korderong alang bakas kasalanan, ing Korderong magpakapsi kekatamu. Ban sukat tamung damtan, aliwa ing pamagtaksil, aliwa ing karokan, nune sukat tang damtan ing kabanalan, sukat tang damtan ing kayapan. Anya pin pu kareng aduang alagad a mebanggit keng ebanghelyu, i Judas at i Simon Pedro, parehu la reni. Metung a migligad, metung a migtaksil, ne pu, parehu la mu. Pero, nanu ing panyaliwa? Nanu ing panyaliwa? I Pedro, sinisi. I Judas, kinua ne ing bie na, ne pu. Karin ya pu ing maragul a panyaliwa. Uling ing Ginu, parati yang makabuklat king taung sisisi. Parati yang makabuklat para king taung magbayu at maglinis king keyang pilubluban. At uling kekatamung mayap a balita, ngening dadakitan taya ing Kordero. Potang paluban taya at tanggapan i Kristo anting pekamalinis, alang bungis a Kordero, sana bayuan na katamu. Kayagnan na nining kapanisian kekatamu, pamagbalik lub king Ibpa, ban manatili ya ing kayapan, manatili ya ing kabanalan kekatamu. We are what we eat. Nung tinggap taya ing Kordero a alang bungis, alang busing, sana itamu bayuan na katamu, ban maging malinis, alang bungis, arapan na ning Ibpa, at maging kalugud-lugud tamung anak na, arapan ning Ibpa. Amen. Kaniting aldo, nung nu atagpuan taya ing tune Kordero, ing Ginung Jesucristo, manalangin tamu ban maging tapat tamu keya. Nung makananu meging tapat ing Ginu kekatamu, ngatamu pung manalangin. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dangal kekami deni, kalupa nang Judas, magpalit da ka naman king ditak a kualtang pilak o material a tiban dian. Saupan mu kaming akit at pakamalan ing tune ulaga ning kekatamung pamibinayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dangal kekami, Ginu, kalupa da ring aliwa mung disipulu, e mi la aintindian ring kekang sasabian, uling pane mi lang pipilinan, isara ring kalugbug da ring kekaming pusu at kaluglugan. Saupan mu kaming mibuklat kareting mitmung kayapan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dangal kekami, Ginu, e mi la kola ing kekeng kapanayan. Kukulay kami naman at tatakas kapamilatan ning pamagkamate king sarili. Ibuklat mu ring sarili mi, ban tanggapan mi ing alang anggang usahang daun ning lugud mu para kekami. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. E ke pane maging tapat keka. Mabiasa kami sanang tupad at maging tapat karing pangaku ming gintas keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. O Dios a tapat, kekami salamat king sakripisyu mu para kekami. Nung e ka meging tune Kordero, nung e ka meging tune Kordero, ala kami namang bie. Manatiling tapat, lulugud, alang panenayan kapalit, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ngeni pu, bendisyunan tala ring familia at manuknangan kaniting pipabebale. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, marambis ning Ibpa, kapilan man e ka tutuknang magkalub karing kekaming pangangailangan. Pinagpa mu ing kekang bendisyun, ing regalu ning kekang grasya, ban pamanalan ing kekang malukang tuknangan at bendisyunan ing balang miyembru na reting familia. Ban keta maging tapat la karing kekang katutuan, maging malugud la king balang metung, makasadyang magsakripisyu kaluban ning gewa mu, at maging tanda mu ning kekang pangaypa keti king yatu. Kaluban da ri Jesus, Maria, at Jose, angga na king tinaun da ing anak da, ing anak mu, ing kekang kayarian karing banua. Iti ngan pu aduan mi king Anak mung pakamalan, Jesus. Ban king lasan at kamatayan king krus, akua meng aligtas ing tau king gapus ning kasalanan at kamatayan. Karing amanung inakse da, dirinan meng sala ing taung maglakbe keti king yatu. Matula me sanang bendisyunan at pabanalan iting rebultu ning Kordero, ing larawan ning sakrifisyu ning Anak. Parati na sanang paganaka kekaming lugud nang e kukupas para kekaming kapatad na. Maging karapat-dapat ke sana king lugud nang alang kayanti. Mabiasa ke sanang maging tapat nang talatuki, angga king miras kami king kekang kayarian, a nung nu na kami panayan, iti yang aduan mi king kapamilatan nang Kristo Ginu. Amen. Tayran mu ku. Tayran. Tayran. Makanta. Kaya? Ako na. Ako na. Sige. Thank you. Tayran mu ku, Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka naman. Ituku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ngening sasalpantayanan yu ing aligtasan yu ing alang anggang kamatayan king kapamilatan ning kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, kamtan yu sa keya ing kalam ning bie alang angga. Amen. Agpang king pamakitulad yu keya king alimbawang binie Ketang benging dekapan de, ketang benging linasa ya, aya lang pekisuluan, alagad a pakamalan, ing Paskua malambat na, buri kung pisuluan taya. Makatatag yu itingan, aku yang kekong ganakan. Makatatag yu itingan, aku yang kekong ganakan. Ing Ginu kinua na, tinake at ana, kakaluguran kasulu na ing dulang. Ing Ginu kinua na, tinake at ana, kakaluguran kasulu na ing dulang. Benging e ta akalingwan, benging sidsad king pait, Ginu tinaun ing bie na, kekatang makasalanan, daya na kekatang mibubu, daya na ngan tinulu, ing kaligtasan king sabla, keti king yatu mimiral, ing kaligtasan king sabla, keti king yatu mimiral. Ing Ginu kinua na, tinake at ana, kakaluguran kasulu na ing dulang. Ing Ginu kinua na, tinake at ana, kakaluguran kasulu na ing dulang. Kaniting misa ning apunan ning Ginu, umpisan tala ring atlung pekabanal diling aldo ning pabanua, triduo ning Paskua, ing pamailasa, kamatayan, at pangakutkut ampon pangasubli nang mebie ning Ginu. Kaniting misa ning apunan ning Ginu, ing mumunang istasyun ning keyang dalan ning krus, gaganakan taya ing ritung makapauna at pegumpisa ning pamigaganaka king pamagdau nang sarili. Pauli na ning lugud na kekatamu. Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Iti ya ing daya ku a mibubu para kekayu. Keti taya naman gaganakan ing kautusan ning lugud, mandatum, inya ausan tayang Maundy Thursday. Mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kayung liguran. Ing ritu ning pamanos bitis, waga ne ning pamanupad kaniting kautusan ning lugud. Ing Ginu, ya mismu ing babie alimbawa, daptan yu ing depatan ku. Ikayu man sukat kayung mipapanos bitis, metung at metung. Ngana wari, magpakumbaba kayung sumuyu, magmasabal, magmalasakit karing kapara yung tau. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, atyu kami keti makatipun ban makisulu king pamangan a sidya ning bugtung a Anak mu, ban nang ipakilala ing lugud na kekami. Pigkalub ne iti kekami inyang ume neng idaun ing bie na king krus, at inutus na kekaming pagmasusyan mi ya antimong bayu ampon alang anggang sakripisyu. Ipanigapu mi king kaniting Eukaristia, atuklasan mi ing kaganapan na ning lugud ampon bie. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron karin Ehipto, Ing bulan a iti, ya ing tinuring yung mumunang bili karing bulan ning banua yu. Sabian yu king kabilugan a balen ning Israel, king 10ng aldo ning bulan a iti, ing balang metung karing pamilya yu, kuma yang metung a biserung tupa king kawan na, metung biserung tupa para king pibale-bale na. Nung ing pamilya yu, tutu yang malati, paragisanan neng kanan ing pamilyang iti, sukat yang makiabe king pamilyang malapit dili, king pibale-bale na, agpang king paintulut na ning bilang da ring taung mangan kaniti. Pakibalak yu itang agyu nang kanan ning sikakatau, king pamamili yu king metung a animal. Kailangan metung yang animal a alang dungis, lalaki ya at pabanua ya pamutua. Malyari yang mayakwa iti karing tupa yu o kaya karing kambing. Sesen yu la reti angga king ka-14 nang aldo ning bulan. King aldo ita, ing kabilugan a pamitipun ning balen nang Israel, paten na la reti, potang ume neng mitakup ing silim. Kuanan ing aliwa king daya ra, at ikaskas yu karing mingatbang amba at king babo ring pasbul ding bale a nung nu ya mapangan. King benging ita, kanan yu ing karni nang dinerang king api. Kanan yu kambe ning tinape a pepagalsa at kambe ring mangapait a gule. Makanyan yeng kanan, makabigkis kayu awakan, makasulud kayung sandalyas at magtalantukud. Pamiraplan yeng kanan, metung yang parangal king pamaglagpus ning Ginu. King benging ita, lumibut ku king kabilugan a labuad ning Ehipto, at paten ku la ring sablang pangane king labuad ning Ehipto, maging karing tau, maging karing animal, at ipagpa ku ing parusa karing sablang dios ning Ehipto. Aku ing Ginu. Ing daya yang maging palatandanan karing pibale-bale a tutuknangan yu. Potang akit ku ing daya, lagpasan da kayu, at akabyusan yu ing mapanyirang salut. Potang parusan ke ing labuad ning Ehipto. Ing aldo iti, aldo yang e yu sukat makalingwan, at sukat yeng pagmasusyan, antimong piestang parangal king Ginu. Karing sablang dayi kaybat yu, maging metung yang aldo kapagmasusyan. Iti metung yang kautusan a sukat mipayiral kabang kaba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ala ka man nyaman bilang kapasalamatan king binye nang kaligtasan. Panamdaman ning Ginu yu ing metung karing memalen a mate ya, o Ginu, aku ing kekang talasuyu, susuyuan da ka antimo ing pamanyuyu na kekaning kakung Indu, king kamatayan linigtas mu ku. Keka kakung idaun ing ain ning kapasalamatan at ampanganan king kakung panalangin, ding kakung pangaku king Ginu kakulang tuparan king katipunan ding kekang memalen. Ika pa ing kaluanan, metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, pablasang ing tinggap ku king Ginu at binye ku naman kekayu anti keti. King ing Ginung Jesus, kanita mu ring benging mepanganyaya ya, dinamput yang tinape, at pepasalamatan ne ing Dios, at pemirasu ne, at nganang sinabi, "Iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, at nganang sinabi, "Ing kalis a iti, ya ing bayung tipan, a mipatibayan king daya ku. Balang ukdung minum kayu kaniti, dapat yu bilang kapigaganakan kanaku. Uli nita, balang ukdung mangan kayu kaniting tinape, at minum kayu kaniting kalis, ipapasyag yu ing kamatayan ning Ginu, angga king panyatang na." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya't kapurian Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bispera na kanita ning fiesta ning Paskua, at i Jesus balu na king miras na ing oras ning pamaglako na king yatung iti at munta ne king Ibpa. Liguran na la kapilan man ding keya keti king yatu, at ngeni liguran na lang Jesus ding alagad king apunan. Ing diablo, ikua na ngan atanam king pusu nang Judas Iscariote, anak nang Simon, ing pamanganyaya keya. Balu nang Jesus king ing Ibpa penibala na ing sabla karing keyang gamat, at king iya ibat ya king Dios, at ngeni magbalik ne king Dios. Inya meko ya king luklukan na, likas ne ing tunika na, kinangwa yang tualya saka ne bebat king awakan na. Kaybat mitugtug yang danum king palangga na, saka na la pigmulan inos bitis ding alagad na. Pinulis na la king tualyang makakabat king awakan na. Miras ya kang Simon Pedro at iti ngana keya, "Ginu, ika ing manos karing bitis ku?" I Jesus nganang mekibat kaya, "Ing gagawan ku, e mu balu king pinandit a iti. Dapot bandang tauli atalastas mu murin." "Kapilan man," nganang Pedro, "e mu la malyaring wasan ding bitis ku." I Jesus ngana keya, "Nung e ra ka wasan bitis, e ka mikadake kanaku." "Nung makanyan, Ginu," nganang Simon Pedro, "e mu ring bitis ku, nune pati ring gamat ku ampon buntuk ku wasan mu." I Jesus ngana, "Ing mendilu, e ne kailangan wasan subali karing bitis na, uling malinis ne kabilugan a katawan. Ikayu malinis na kayu, dapot e ikayu ngan." Balu na nung ninu ing manganyaya keya, nya sinabi na, "Dapot e ikayu ngan, malinis na kayu." Inyang aus na na la bitis at pasibayu sinulud na ing tunika na, migbalik ya king luklukan na king lamesa. "Aintindian yu ing depatan ku kekayu?" nganang sinabi. "Ikayu ausan yu kung Talaturu ampon Ginu, at ustu ing sasabian yu, uling aku makanyan ku pin. Nung aku a Ginu ampon Talaturu, inos ku la bitis, ikayu man, sukat kayung mipapanos bitis, metung at metung. Aku, dininan da kayung alimbawa, ban kanita ikayu man tularan yu ing depatan ku kekayu." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Atyu tana pu king ausan tamung Easter Triduum, ne pu, o yapin ini ing kayang pamaylasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie. Anya pin, ini pung mumunang aldo, ya pin ing ausan tamu pung Maundy Thursday. Nanu ring sabian ning Maundy, nandin pu sinabi ku ne kekayu, ya pin pu itang metung yang mandatum, ne pu, metung yang kautusan. At ining kautusan a ini, dapat tukyan ya, nya kautusan ya. Pero e ya mu kabud kautusan. Para kanaku pu, metung yang panabilin, ne pu. Kaninu ka manabilin? Na? Ketang e mu kakilala, panabilinan ya. Hoy! Ali, ne? Panabilinan mu itang taung pagkatiwalan mu. Nya ning kayagyang kareng anak mu, pare-parehu mung anak den. Pero mamili ka itang apanaligan mu, kanya ka manabilin. Dilu pu reng manabilin, aro, Dios ku. Pota pung ing metung a tau, ume neng mako keti king yatu, e wari pu neng karakal a panabilin, ne? Manabilin ya. Nya pu ikaming pari, at na ke karakal a karanasan karen, nya pung miras ku bahay pari, Candaba, bigla kung aganaka, atin pu kanita, e pa using viral-viral kanita. Sinikat nga tamu. Atin pung sinikat, detang kaedad ku ken, balu re pa pu Inday Badiday, balu ye pa. Kanita pu atin yang see-through ngana. At atin yang finiture karin, metung a mete. E ya migkabaung. Pepasarya yang kabaung, makalukluk ya mu. Ne? At tatandanan ye ita? Tau ya pu bahay pari ita. Penintun ke, pati reng kamag-anak na. Siyempre, ala neng mete, ne pu. Pero kitang ku tutu ita, ngaku, "Ay, Father, tutu pu yan," ngana. Nung pumunta kami sa burul niya, kasi Tagalog la pu karin, nya kanung munta la keng burul na, bala kanung lugub, mangatakutan, mangapakirut, mirulub kang makanyan. "Ay," ngamu, "bakit?" O, ing mete pu, makalukluk ya. Sa kanu-kanu tatipunan. Tutu ya pu kanung tutu, at kaybat, binurul de, makanta yang makanta. O, nyang kutkut de, ngaku. Ing pung kutkutan na, ngana, balamu kaun ya, ngana. Balamu kanu kaun yang makanyan, pepalub de pu kanu karin. Ah, makanyan. O, da marugu pepaburen yu ita, ngaku. Pikatulan ku kete. Nga sabi ra, o, panabilin ning mete. Di ka nga sabi, so panabilin ning mete. Misan pu mag-bless ku namang mete. Balu meng balu, e mu ne pangutang, e na ka padakit. Bakit? Siguradu ketang kilwal, masala, atin tolda, e pu makanyan. O, e dikit ke, atin tolda. Masala. Nang lumwal ku ke saken, megadwa ku lub. Bakit? E ya galang mete ini, pota birthday ya, ngaku. Bakit amu, ngana nining nights ku? Amu, pakapakiramdaman me, ngaku. "Chiquitita, tell me what's wrong," ngana. E ya birthday kanyan, ngaku, at kakanta ya, "Chiquitita." Nang pekibat da, nyang lub da kami, tutu pin karin ya ing mete. E ku abat a talaga, kaybat kung memindisyun, ot naman rugu ing titigtig yu, "Chiquitita," ngaku. Pekibat ning asawa na, "Abong, theme song mi ya pu ing Chiquitita." At pekapanabilin na potang mate ku, ngana, patigtig yu, "Chiquitita." O, ita la lang akarapat. Penabilin na ning mete, ne pu. Atin kanung metung a kuwentu tungkul karening apulung mikakapatad. I tata ra, panabilin ne. Pilan ya inawa, ne pu. Metung yang bulating e migpirma. Yapi na. Anya pin keng panabilin na ning tata, ngana, "Ketang bag ku, atin pera. Ikong apulu," ngana, "pitna-pitna kayu." Ay, kabilis de pung kinua ing bag, ne pu. At kaybat kabalik da, "Otang," ngana. "Tsa, dinalan la retang pera ketang bag ku, e." "Wa pin," ngana. "Wa, apulu la mu, e." "Ya pin, nya tungga-tungga lang kayu," ngana. Kaybat ngana, "Itang tanaman keng arap," ngana, "paten ye," ngana. "Ay, ot papate ming tanaman keng arap? Keragul bineru ing mako pa ngayan," ngana. "Basta paten ye," ngana. "Bakit?" ngana. "Kasi kanu ing grasya, daratang na keng bale, mako pa," ngana. "Paten ye," ngana. O, itang dyang e re mu rin paten, pete re, ne pu. Kaybat ngana nining tata, "Ing bakanting lote keng siping tamu," ngana, E ye pisasali, ngana. Mekibat la ring anak, ing pangane, ta, ngana. Makananu yang pisali, e ne man kekatamu ita, ngana. O nya pin e ye pisasali, ngana. Mikakasu kayu sa pisali. Pemintuan de, ne. Makanyan ya pin siguru ing mamamate, kailangan pamintuan mu nanu man ing yutus na. Kaluguran kung kapatad, ing Ginung Jesus, balu tamu bukas, ya pin ing pekamarakul a kasakitan. And now, he's having dinner, supper with his disciples, ing tauling apunan. Menabilin ya pu at nanu la reng panabilin nang arete, daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Mangan kayu, ining kanakung tinape yang maging katawan ku, ing dayang a ini yang maging daya ku, ngana, ban mikabie kayu, ban mitaid kayu kanaku, ban misuglung kayu kanaku, ngana. Kaybat, pinandit, inos na la bitis ding keyang alagad. At king pamanos nang bitis pasibayu, atin na namang mandatu, atin na namang kautusan, atin na namang panabilin. Ngana, ikit yu, aku ausan yung Ginu at Talaturu, inos da kayu bitis. Nanu ing utus, nanu ing panabilin, sukat kong mipapanos bitis. Manatili ko king kapakumbaban, manatili kayu king kasuyuan, king masabal, at king malasakit yu kareng kapatad yu. Look at that, ne pu, o ining binye nang mandatu kekatamu. If you summarize them, ya pin ing sinabi na, o ini ing bayung kautusan. Nanu ing bayung kautusan? Nanu ing bayung kautusan? Mikakalugud kayu, ngana. Makanta ya mu. Antimo nung makananu ra kong liguran. Maragul ya pamialiwa itang antimo nung makananu ra kong liguran. Uling makananu na katang liguran, inatsat no ring gamat na, at dinau ne ing bie na king kamatayan king krus. O yan ing lugud na ning Apung Ginu. Are you willing to offer your entire life para king kekang susuyuan a kaluguran? Kareng miasawa, alimbawa, kareng anak yu, kareng propesyun a atin tamu, bibie mu ngan e gana-gana. Yan ing mandatu na ning Apung Ginu kekatamu, kautusan, panabilin, at sukat tamung daptan. O nung e mu gewa ing panabilin, ipakananu ka? Anghel, mipakananu ka? Ala ya pung pamialiwa yan keng anti kanini. Pepa-check up ka, ne? Aro Diyos ko, valedictorian ka. Matas la ngan e gana-gana. Cholesterol, uric, triglycerides, de pu e gana-gana, mangatas la ngan. Nanu sabian ning doktor keka? Panabilinan na ka ning doktor. O reni reng panulu mu, ana, inuman mu la makatatlu patingapun, ngana keka. E mu pakakanan ini, e mu pakakanan ita. E ka pamiminum makanyan, e ka pamiminum makanini, ngana. O ining inuman mu, ngana keka. Kaybat, mag-exercise ka, ngana. E mu gewa ing panabilin ning doktor, ipakananu ka? Na? Mamanyas ka. Mabungu ka. Uri e mu gewa ing gawa nang doktor, e ne pu. Look at that. So, nung e ka memintu, ninung mipahabak? Ikaw ing doktor. Ikaw ing doktor. Ika, aku? Ano kaya aku? Mipahamak ka, ne pu. Balamu mu, anti ya kanini ing sasabian na ning Ginu. Penabilinan na na katamu, binye na ning mandatu kekatamu. So, nung e metikyan ini, aliwa ing Apung Ginu ing mipahamak. Itamu. Itamu, ne pu. Mengaring sinabi ning doktor, e ka pamamangan makanini, e ka mamangan makanini, nanung kanan mu? Sinabi na ning Ginu, ing tinape a katawan ku, Sinabi na naman, ing daya ing inuman mu, ing alak a meging daya ku, yang inuman mu, ngana. Mag-exercise ka. Nanu ing exercise? Magpakumbaba ka. Wasan mu bitis, deng marinat a bitis, deng mabuluk a bitis, deng me-pedicure a bitis, ne pu. Te tapus tan, dening apostol a reni, bayu la ngan pedicure kanyan. Sung ating metung karela e me-pedicure, patabtab ke ing batal ku. Nung akit ke ing batal ku, ala na ku mang batal. Libiru mu. Ne pu. Kaluguran kung kapatad, iti ing amanuan na ning Apung Ginu. He gave us the commandment, "Love one another as I have loved you." Pero ini maganap, pota pung ing kekatamung daraptan ya pin ing susuyuan taya ing balang metung, pati na ketang pekamarinat, pati na ketang pekamabuluk, ne pu. At kaybat, mipakayap tamu nung manatili tang makatayid keya nung daraptan tamu ing pamanos bitis. At aliwa mu ita, mipakayap tamu pota makatayid ta keya, potang kakanan taya ing tinape na, potang inuman taya ing daya na. Mengari keng doktor, bandang tauli, sung depatan tamu ing yutus at panabilin na kekatamu, mipakayap tamu. Napansinan yu pu, potang sabian ku pinandit iti ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan, nang pakibat yu, Ginu, e ku karapat-dapat man. Dapot king metung mung amanu. Amen. Kakaluguran, mipnung kababan tamung manalangin ngeni para karing kekatamung pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Ngatangan pung manalangin. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Para karing sablang Kristiano, mananu na sanang ing lugud da king metung at metung, maging mayayakit yang tanda ning mabie nang pangatsu at pamantabeng Kristo keti king yatu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Para karing sablang pari, parati la sanang manatiling tapat king karelang makaparing kasuyuan at makaapostol a pamagmalasakit king sabla rang dapat. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, pagmalasakitan da sanang apawi ing danup a makamate milyun-milyung tau. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Para kekatamu ngan makatipun keti, maralas ampong karapat-dapat tamu sanang makirake king bangkete ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, ban kanita pasublian na katamung mie king tauling aldo. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Ngeni, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginu, pepakit mu ing ganap a lugud para kekami, apakiapusan mi sana ing alimbawa mu king pamaglugud mi keka, at king pamaglugud mi king metung at metung, antimo nung makananu mu kaming liguran, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning keyang kayapan. Tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ing ain ning Lamatamu, ing kekatang sablang dapatan kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ing ain ning Lamatamu, ing kekatang sablang dapatan kapagnasan. Ibie tala kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Dios, a maganakang Ibpa mi, gawan mu kaming karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Balang oras a daraun mi ya iting sakripisyu, migaganap ing obra ning kaligtasan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya ing tune ampon alang anggang pari, a miyayaing king alang kapupusan a daun. Dinaun nang mumuna ing sarili na keka antimong ain a makakabus, at penabili na kaming miyain kaniti king pamigaganaka keya. Ban kanita nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamagsulung iti, malyari mi yang apamalita ing kamatayan na angga king panyatang na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king keyang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan ko kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami ampon Dios ya angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispu mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pangasubling mebie ampon ding sablang meangu na bie. King pakalulu mu tanggapan mu la sana king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud a Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na at ngeni sasabian na kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Be with you. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Dapot king amanu mu, kumayap na ku, kumayap na ku, dapot yagkas ya ing amanu mu, kumayap na ku, kumayap na ku. Manalangin tamu. Yabe tala pu kaniting panalangin buung misa reng buung Aison family. O Dios a lubus mayupaya, tatanggap kaming panibayung bie king pamangan a pigkalub na kekami keti sulip ning Anak mu. Akamtan mi sana ing ganap a kasngawan king pamisulu-sulung yampang mu kekami king alang angga mung kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu. Itangan pu. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Waters from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever.